مشايخنا ومعلمينا، خصوصا إلى شيخنا ومربي روحنا الشيخ وإلى المؤلف الكتاب الشيخ سر النبي وآل النبي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم أرفع الصفات الكمالية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خص من شاء من عباده بالمآثر الحكمية، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية، وصلى الله على سيدنا محمد الذي ملأ الله تعالى قلبه صلى الله عليه وسلم من جلاله الأعلى جل وعلا، وعينه صلى الله عليه وسلم من جماله الأسنى، فصار صلى الله عليه وسلم مسرورا منصورا، وعلى آله وأصحابه والسالكين على نهجه فنالوا خيرا وافرا. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Hadratul mukarramun yang ulun muliakan, yang sama-sama kita ta'zim, kita muliakan, para habaib, para syaraif, ibu-ibu syarifah, di mana pun beliau berada, wabil khusus yang berhadir di majlis kita yang mulia ini, Bapak-bapak, ibu-ibu, dangsanak-dangsanak ulun, rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita ucapkan ke hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita nikmat sehat, nikmat afiat, sehingga kita bisa mudah-mudahan senantiasa istiqomah melaksanakan, menjunjung perintah dan amaliyah daripada guru-guru kita, wabil khusus abah guru kita di dalam setiap malam Jumat melaksanakan Thariqatul Ihsaniyah dengan semata-mata menjunjung perintah daripada sidin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menjagakan, memeliharakan sidin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menjaga, memelihara keluarga sidin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mempermudah segala urusan-urusan sidin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan sidin kesehatan, keafiatan, dan keistiqomahan di dalam membimbing kita barataan. Mudah-mudahan ilmu nang sidin ajarkan lawan kita barataan menjadi ilmu nang manfaat, ilmu nang barakah fid dini wad dunya wal akhirah. Salawat dan salam kita haturkan, kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, para istri-istri beliau, para sahabat-sahabat beliau, anak-anak zuriat-zuriat beliau, serta para pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Kembali kita melanjutkan kitab kita masalah istinja. Lanjutannya lah istinja. Bismillahirrahmanirrahim. قال المصنف رحمه الله تبارك وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Istinja. Istinja ialah menghilangkan najis yang keluar daripada kemaluan yang di muka atau kemaluan yang di belakang. Makna istinja, ta'rif daripada istinja, menghilangkan ataupun mensucikan najis yang keluar daripada kemaluan muka ataupun kemaluan belakang. Nang tentunya mensucikan najis itu mesti dengan sesuatu nang suci. Nang suci lagi mensuciakan. Mudah-mudahan bukan hanya kita kawa baistinja secara zahir, mudah-mudahan kita kawa jua baistinja secara batin. Nah, inilah kita baguru mengaji, wabil khusus dengan abah guru, supaya kita kawa jua baistinja batin. Membersihakan batin kita. Bukan hanya secara perkara zahiriyah nang kita bersihakan, mudah-mudahan kita jua kawa membersihkan perkara batin kita. Nang sekira kita bahadap lawan Tuhan, zahir kita bersih, batin kita bersih. Lapah pang dulu lah, menuntut tu lapah. Kadada pang nang urang menuntut ilmu tu handak nyaman, kadada. As-sawab ala qadri ta'ab. Nilai kadar kita dapat sesuatu itu sesuai dengan kadar lapahnya kita. Semakin lapah kita, insya Allah semakin ganal, semakin besar apa nang kita peroleh. Lapah dulu, susah dulu, capek dulu Pak Harmaji lah. Pak Harmaji ni bulak-balik Kalteng ke Kalteng. Hebat sidin, perjuangan tu lapah. Cuma Allah punya janji, ujar Allah Ta'ala, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Orang-orang nang benar-benar bermujahadah, berjuang, berjihad di dalam agamaku, di dalam agama kami, lanahdiyannahum subulana. Maka kami janjikan jalan keluar bagi mereka. Kadada orang nang handak nyaman. Makanya istilah orang nahu, la rajula zarifun jalisun. Kadada seseorang nang sukses itu, orang nang sukses itu kadada nang duduk dalam bersantai itu kadada. Ujar sidin duduk bersantai aja, duit masuk tarus. Sebelum kita melihat nang kaya itu tuh, berjuangnya sidin nang kaya itu tuh lapah dahulu. Jadi handak sukses, lapah dahulu. Kada nyaman-nyaman mengaji lah. Kada nyaman-nyaman mengaji. Nang mengaji haja lapah. Kaya apa abah guru nang maajar lah. Mengaji haja lapah. Bukti urang mengaji ni, urang mengaji ni lapah pada batukangan. Bujuran lah, ya lah Bah Ripa lah. Mengaji tu Bah Ripa ai lapah daripada batukangan. Ya lah Pak Har. Bener paham aja. Mana buktinya? Ya lah Pang Palau. Lihati pian. Urang batukangan tu adalah sampai taguring-guring, adalah kadada. Urang mengaji banyak ja nang taguring. Coba akan batukangan taguring lah, gugur banar mendebau lah. Nah, artinya itulah orang mengaji itu bukan hanya tenaganya, pikirannya terkuras. Amunnya hakun bapikir ya jua, amunnya hakun nang bapikir, amun sekadar larut haja kada mau bapikir lambat ai jua. Amun mau di asal mau bapikir, lapah, lapah, lapah dulu. Cuma di balik kelapahan itu Allah Ta'ala janjiakan lanahdiyannahum subulana. Di istinja itulah. Di sini nang kita mengaji lawan abah tuh supaya kawa beistinja batin tuh. Kadada jar istinja batin jar Guru Cahyadi lah. Bukannya kadada. Istilah orang sekolah, istinja batin ini pelajaran orang kelas di atas. Istilah anu tuh apa ngarannya? Bukan perkara nang sembar, ini barang berharga. Kada sembarangan orang dijulungi. Anak kita tuh nah kada mengerti lawan emas. Julungi emas dibuang-buangnya banar ai. Orang nang kawa menghargai emas, orang nang kawa menghargai benda berharga itu tentu orang nang mengerti dengan kadar itu. Munnya kita handak jua dapat nang kaya itu, belapah-lapah ai dahulu. Belapah-lapah dahulu. Jadi istinja tadi menghilangkan najis, mensucikan najis, tentunya dengan sesuatu nang suci, dengan sesuatu nang suci lagi mensucikan, yang najis tadi keluar daripada kemaluan muka ataupun kemaluan belakang. Istinja ini boleh dengan dua cara. Boleh dengan dua cara. Di dalam kitab lain boleh dengan tiga cara. Ada ngarannya cara jamak, cara menggabung. Jadi istinja ini boleh dengan dua cara, di dalam kitab lain boleh dengan tiga cara. Jadi istinja tadi ujar sidin menghilangkan najis, mensucikan najis yang keluar dari kemaluan muka ataupun kemaluan belakang. Dengan dua cara nang insya Allah akan disebutkan sidin, berarti apabila najis itu keluar lain daripada kemaluan muka dan kemaluan belakang, maka kaina caranya pun belain. Pertama, istinja dengan air. Istinja menggunakan air. Maka syaratnya itu seperti syarat menghilangkan najis tersebut. Kan najis sudah kita bahas lah. Di antara cara menghilangkan najis harus menghilangkan tiga sifat najis, yaitu warnanya, baunya, dan rasanya. Jadi menggunakan air ini syaratnya menghilangkan najis tersebut. Seperti syarat menghilangkan najis tersebut. Cara pertama, boleh menggunakan air, menggunakan banyu. Di dalam kitab lain itu, wal istinja'u wajibun min kulli kharijin minas sabilaini mulawwithin. Sesuatu nang wajib diistinjai itu, jadi hukum istinja itu ada beberapa macam. Pertama, hukum istinja itu ada yang wajib. Wajib apabila sesuatu nang keluar itu, najis yang keluar itu dalam keadaan basah. Bercelumur ujar orang Banjar. Orang Banjar jua kah? Orang Jakarta bercelumur jua paham haji. Belepotan. Nah, basah lah. Bila najis itu keluar di kemaluan kita dalam keadaan basah, maka beristinjanya itu hukumnya wajib. Ada jua istinja itu hukumnya sunnah. Kapan sunnahnya? Apabila najis itu keluar dalam keadaan kering. Misal orang behira kolah, keluarnya kada basah, menggumpal kaya untuk keluar kering. Yalah, kada wajib istinja, cuma sunnah hukumnya. Sunnah hukumnya. Bahkan di dalam kitab Hasyiah Matori Ad-Dimyati itu, mani, membasuh mani itu khilafiyah ulama, cuma yang sunnahnya mani itu jangan kada dibasuh. Nang nyata secara medis, nang jar abah lah, di antaranya bila kita habis bersetubuh, bekumpul lawan bini itu, mun kita kada bebasuh, khawatirnya kaina mengakibatkan penyakit prostat. Prostat. Nah, jadi ada nang mubah, ada jua istinja itu nang mubah. Ada nang sunnah, ada nang mubah. Ada kaina pulang nang makruh. Nang makruh itu kalau dalam kitab itu memang khilafiah jua ulama. Contohnya kaya karih, kaya urang takantut jar. Lah, makruh di dalam jar fikih, cuman menurut ujar ulama tasawuf itu kada makruh, sunnah. Ada jua nang madahkan ulama tasawuf sunnah. Walhasil, yang penting bakantutnya tadi tu jangan basah. Ya betul lah. Bila basah tu tacirit ngarannya ya lah. Ngintu jangan kada dibasuh am. Ngintu wajib dibasuh lah. Jangan kada dibasuh. Urang bahari tu apik lah, apik nah. Nah, jadi istinja pertama, cara pertama ketika kita beristinja, ketika kita bahasa anu tu apa, cebok kah jar urang. Nah, cebok lah, paham aja lah. Cebok. Nah, kita qada hajat tuh. Nah, membasuhnya qada hajat itu istilah agamanya ngarannya istinja. Nah, cara pembersihannya, cara penyuciannya boleh dengan tiga macam cara. Yang pertama itu, yang afdal, tingkatan pertama itu penggabungan. Penggabungan antara batu hanyar banyu. Batu hanyar banyu. Nang kedua, nang bagus menggunakan banyu. Nang ketiga, hanyar batu. Ini bukan masalahnya, kalau di dalam bab wudu, di dalam bab wudu selama ada air, kada boleh seseorang itu menggunakan tayamum, kada boleh. Cuma di dalam bab istinja, selama ada banyu, boleh orang menggunakan batu, boleh. Atau sesuatu nang sifatnya sama dengan batu. Nah, nang afdalnya tadi batu dahulu, karena dengan tata caranya, setelah itu baru menggunakan banyu. Karena ada di antara para sahabat nang apa ngarannya, manakala Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kalau kada khilaf di dalam keadaan Isra wal Mi'raj, Nabi masuk ke dalam surga, melihat sahabat tadi di dalam surga, lalu ditakuni oleh Rasulullah, ujar Rasulullah, "Wahai Fulan bin Fulan, apa di antaranya yang menyebabkan engkau masuk ke dalam surga ini?" Di antaranya, ujar sidin, "Ulun, wahai Rasulullah, sebagaimana nang pian sampaiakan, ulun beristinja dengan batu kemudian dengan banyu." Jadi perkara istinja ini perkara nang ganal, Guru Abdullah, Guru Cahadilah. Perkara istinja ini perkara nang ganal, baik itu istinja zahir ataupun istinja batin. Kenapa? Karena kada mungkin kita sembahyang kita sah amun istinja kada bujur, kada ada harapan. Kaya apa aja haratnya, ya lah, istinja kada bujur. Sembahyang khusyuk luar biasa, cuma bakamih. Parhatan sembahyang bakamih kada tiis, istinja kada bersih, kada bernilai sembahyangnya. Nah, kaya apa supaya bernilai? Belajar nang ujar abah, baistinja kita nang bujur, beristinja nang baik. Jadi tata cara pertama tadi dengan penggabungan, penggabungan antara batu dengan air. Nang kedua, kalau dipilih air kah batu kah, maka nang lebih bagusnya menggunakan air daripada batu. Dan itu nang kebanyakan kita gunakan. Kenapa demikian? Karena air itu, banyu itu sifatnya mengangkat ainun najasah dan mengangkat hukum najis. Jadi bendanya hilang, hukum najis hilang. Kalau batu, batu itu ainun najasahnya kada benar-benar terangkat, maksudnya kada bujur-bujur bersih sebersih nang kita menggunakan banyu. Cuma hukum najisnya secara agama sudah terangkat. Kada kawa pang simpun nang kaya banyu lah, kada kawa simpun kaya banyu handak bersih sampai ke dalam-dalam tu ngalih. Cuma tetap dihukumakan sudah boleh melaksanakan ibadah. Jadi tata cara pertama tadi istinja dengan menggabungkan antara batu dan air. Yang kedua menggunakan air, yang ketiga kena baru menggunakan batu. Cuma dengan catatan jangan batu urang. Jadi ada jua istinja tu nang haram ada. Istinja tu ada nang haram. Apa haram? Baistinja lawan batu masjid. Urang handak membangun masjid, sunnah jar. Ya lah, bagus baistinja ini batu dulu hanyar banyu, cuma ampun masjid diambil. Sakarung membawa ke dalam WC ya lah. Nah, hukumnya haram. Itu ngarannya ghasab, mencuri lah. Atau ampun urang, walhasil ampun urang aja gen, apalagi ampun masjid. Mun masjid maginnya ai haram hukumnya. Yang kedua, istinja dengan batu atau seumpamanya. Maka disyaratkan bahwa, jadi boleh beistinja dengan batu, disyarat. Cuma ada syarat. Manakala kita istinja menggunakan banyu itu tanpa syarat. Artinya tanpa syarat itu yang penting banyunya suci, mensuciakan, sudah boleh. Jadi nang apiknya tu lah, nang jar abah pas kita bapandiran jar abah guru, manakala kita beistinja tu di WC, wabil khusus WC umum, itu silahkan menggunakan banyu nang ada di bak, cuma sekedar jaka bahasa kita tu mukaddimah istinja dulu. Manakala finishingnya, penghabisannya kena menggunakan banyu nang ada di keran. Karena itu kena kan manakala bakamih lah, abah guru, Aceh Hadi lah, bakamih di WC itu mencurat ke sana kemari, masuk ke dalam situ. Mutanajis hukumnya tuh, bukan mutanajis, ini najis karena kada kawa dipisah, kada kawa lagi kita memisah. Jadi supaya istinja itu bagus, silahkan menggunakan tadi misalnya dengan untuk menghilangkan najis yang kita keluarkan. Setelah itu baru menggunakan air yang ada di keran. Karena itu suci mensuciakan. Dan bagus jua di WC itu ada basandal lah, diadakan sandal supaya, karena kita bakamih itu kasana kamari. Apalagi bakamih ba apa ngarannya? Kencingnya tuh Pak Haji apa? Apa model kaya bapaksaan tuh nah. Dihajan, bang, dihajan lah nah, bahasa orang Jawa apa nih Pak Haji? Ditekan lah. Behimat banar lah. Nah, mun handak takurang jua najis, handak takurang jua, munnya handak takurang jua, hantamakan ka dindingnya. Dinding nang kloset tu lah, jangan dinding tawing, dinding WC. Itu kada kurang, itu hambur ngarannya. Jadi istinja itu supaya bagus kita beistinja. Beistinja baapik tu lah, beistinja baapik. Jadi boleh istinja nang selanjutnya menggunakan batu atau benda yang seumpama sesifat dengan batu. Misalnya tu lah termasuk haja tu tisu tu lah. Tisu karena termasuk benda nang kasar. Amun di pesawat mencari banyu ada lagi lah. Ulun ni kada suah pang bapesawat tu kada suah bakamih di WC-nya. Ada lah guru Cahyade. Ada ai banyu, ada ai lah. Lah membuangnya ke mana kan? Nah, cuma kan tisu ada jua pian amun di WC-WC hotel, ada hotel lah, apalagi nang hotel nang antu terkadang kada babanyu, tisu haja bajulur-juluran kaya ini nah. Nah, amun urang kada tahu aku lebah jar, rasa anu jar aku jar, ya lah. Inya kada, padahal tisu tu boleh karena tisu itu ada sesifat dengan batu, inya kasat. Asa jangan tisu nang licin. Tisu nang licin, tisu basah jangan, karena tisu basah tu sifatnya menyebar najis, bukan menghilangkan najis, menyebar najis hukumnya. Maka disyaratkan bahwa benda tadi kasat dulu, jangan nang licin. Benda nang kasat dan suci lagi bukan barang makanan. Jadi meskipun benda itu kasat, kalau barang makanan, kalau untuk 2-3 hari kada tamakan ya lah. Bajar gini jar daripada kada tamakan, kuulah gasan basuh bahira aja lah. Ya, jangan, jangan, kada boleh ya lah. Ya lah. Kada tamakan jua jar untuk nih. Umanya pina kada beri kapingin ya lah. Kada dimakan. Gunakan gasan istinja, hormati lah. Baik diberiakan ke kawan. Nah, haram hukumnya karena benda nang dihormati makanan tu lah, benda nang dihormati makanan. Amunnya kawa tu bersedia pang kita handak masuk ke WC tu apa ada kupiah kah, nah, kupiah nang gasan menutup kepala tuh, menutup kepala kita. Diharam makanan tadi lah, meskipun makanan tadi secara pandangan zahir kita, makanan tadi kada tamakan jua, maka tetap hukumnya haram karena sesuatu makanan tadi benda barang nang dihormati. Untuk tu biasanya lah wadai itu 2-3 hari kada tamakan lah. Dibasuhakan misalnya, kaya apa? Bapala banar ini lah. Kalau ai Pak Harmaji kebanyakan uang ya Pak Harmaji lah. Istinja wah apa, pakai apa, Pak Haji? Pakai martabak kah, Pak Haji? Haram hukumnya lah. Haram hukumnya. Dan pula bukan barang nang dihormati. Barang nang dihormati. Misal, kupiah, ya kalo, kada tapakai jua kupiah jar. Gisangakan haja ka burit, makanya kada pandapatan mangaji, ya kalo. Ini kupiah digisangakan ka burit, kada pas andaknya. Inya bila kada pas andaknya tu kada mau nyaman. Ngatakan ja ya, bocah dilah. Nang handak nyaman tu pas-pas andaknya, nyaman tak? Kaya taka pusat, kada nyaman, karena kada pas. Benda nang dihormati jangan, jangan. Jadi hebatnya agama kita tu lah maaturakan sampai perkara istinja aja ada adab-adabnya. Handak masuk kaya apa, batis kiri dahulu, kaluar batis kanan, babacaan, han sampai ke situ tu diatur. Nang kada teratur tu kita. Kalau agama tu bagus maatur, kita kada teratur. Perkara tu, padahal perkara nang kaya itu adalah kaluar dari WC kita tu babacaan apa? Ghufranaka, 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 alhamdulillahilladzi azhaba anil adza wa afani. Kaluar dari WC tu ba apa? Baistighfar, baistighfar. Jadi abah guru jangan manunda-nunda baistighfar, jangan nunda-nunda taubat tu lah. Jangan nunda, karena kada tahu, kada tahu kalau pina kita kada sampat batobat, waktu itu Allah Ta'ala cabut nyawa kita. Nah, kaluar pada WC aja suruh baistighfar gitu lah. Jadi jangan banda ataupun barang nang dihormati, dan disyaratkan pula bahwa yang diistinja itu belum kering. Manakala kita beristinja dengan batu atau sesuatu benda nang sifatnya sama dengan batu, kita ambil contoh tisu, maka najis tadi kada boleh kering. Bila sudah karing, sudah kering, maka kada boleh lagi dengan batu ataupun sesuatu nang sifatnya sama dengan batu. Kada boleh lagi. Bila sudah karing tuh. Kalawasan maungut di WC ya lah. Tiga bilah hanyar keluar pada WC. Karing sampat tahi ya. Pas kehabisan banyu, babarang ai jar. Tapih barang digisangakan, oh, kada boleh lagi. Karing dah. Jadi jangan sempat karing. Dan lagi jangan mendatang najis yang lain. Bila sudah mendatang najis nang lain, maka kada boleh dengan batu, mesti dengan banyu. Kan tadi jua jar sidin, istinja tadi membersihkan, mensucikan najis yang keluar daripada sesuatu nang keluar daripada kemaluan muka ataupun kemaluan belakang. Nah, seandainya najis itu keluar bukan dari kemaluan muka ataupun kemaluan belakang, misal orang itu diponis dokter kada kawa lagi behira jan belakang. Berak jan belakang nggak boleh, Pak Haji. Ditutup, diulah, bisa lah pian lah. Ulun ada bisi keluarga, diulah orang selang. Jadi handak behira tu di parutnya nah dilubangi. Jadi situ keluar kotoran. Manakala sudah, apa ngarannya, keluarnya itu bukan dari kemaluan muka dan kemaluan belakang, maka mutlak menggunakan banyu. Karena sudah keluar daripada syarat nang makna istinja nang pertama tadi. Kan biasa lah orang garing tu nah, diulahkan orang selang sini nah. Jadi tempat pembuangan kotoran, baik itu kencingnya, beraknya, keluarnya di situ, Pak Haji. Di sini keluar. Nah, kasihan tu orang tu lah. Karena sudah keluar daripada syarat istinja tadi. Nah, boleh menggunakan batu tadi selama istinja itu keluarnya dari kemaluan muka ataupun kemaluan belakang. Diwajibkan dengan tiga kali sapu, sama ada tiga biji batu atau satu biji batu dengan tiga buncu. Nah, jadi istinja menggunakan batu itu ada memiliki syarat-syarat. Di antara syaratnya, mesti orang nang beristinja dengan batu, beristinja dengan batu itu dengan tiga biji batu. Tiga biji batu. Diwajibkan, jar sidin. Seandainya sebiji batu bersih, tetap menggunakan tiga biji batu. Sebiji bersih sudah, cuma tetap wajib tiga. Atau dengan sebiji batu cuma tiga buncu. Tiga buncu, biasanya mun pakai tiga buncu ni batunya tu batu ganal, batu yang besar. Kalau batu yang kecil tu kada mungkin. Karena apa? Pacang menyentuh najis tangan kita. Dengan tiga biji batu atau sebiji batu cuma yang besar. Cuma perhatikan batunya, jangan yang luncup. Berdarah burit. Jar nang bini, nang laki lawasnya ini kada sing kaluaran. Soalnya tacucuk batu burit. Nah, jadi lihati batunya dulu bujur-bujur. Keramik dulu. Keramik. Pas aku aja maamalakan ya lah. Maamalakan keramik tu kada kawa jua lah. Licin kalo tuh. Licin tadi syaratnya kasat. Handak maamalakan nah. Bulik langsung maamalakan nah. Catuk keramik di rumah. Cucukakan ke burit, harau kada kawa kaluar pada WC. Jadi dengan tiga biji batu. Adapun banyu, adapun air, itu seandainya dengan sekali basuhan sudah bersih, cukup. Bedanya dengan batu, kalau batu mesti tiga kali, tiga biji, tiga biji batu. Seandainya dengan sebiji batu dengan tiga buncu, tiga ujung, tiga pinggir, tiga pinggir batu. Seandainya sebiji, dua biji sudah bersih perasa kita, tetap wajib menggunakan tiga. Kaya apa perasa kita sebiji, dua biji, tiga biji, merasa belum bersih, ambil batu nang keempat. Karena jar di dalam kitab yang lain, wa in lam yahsulil inqa, seandainya dengan tiga biji, wa in lam yahsulil inqa bitsalasah, seandainya menggunakan tiga biji batu itu belum merasa suci, wajabal inqa, wajib membersihakan pulang. Tambahi batunya. Tiga kada bersih, ampat bersih. Maka wa yusannul itar. Disunnahakan bilangan biji batu tadi dengan bilangan yang ganjil. Tiga kada bersih, tiga belum bersih, ambil sebiji batu, merasa sudah bersih, tetap ambil batu nang kelima. Supaya dapat fadilah sunnah. Jadi sunnahnya ganjil. Batunya nang ganjil, jangan urangnya nang ganjil. Urangnya nang ganjil napa diharagu ini. Jadi sunnahnya dengan bilangan nang ganjil, dengan bilangan nang ganjil. Tuh, dalam kitab apa tadi, tabuka kitab itulah, wa in lam yahsulil inqa, ujar sidin, wa in lam yahsulil inqa bitsalasah wajabal inqa. Seandainya dengan tiga biji batu, kan nang wajib tadi tiga. Ternyata perasa kita dengan tiga biji batu itu belum bersih. Maka wajabal inqa, wajib membersihakan, manambahi batunya. Tambahi batu, empat bersih, atau inya merasa empat belum bersih, lima belum bersih, enam bersih, tambahi lagi sebiji, supaya bilangannya tadi ganjil. Sunnah hukumnya. Dengan bilangan nang ganjil. Cuma memang nang nyaman tu dasar lawan banyu jua lah. Dengan air jua Pak Harmaji lah. Karena kita nih sudah terbiasa dengan air, bilanya menggunakan batu tu rasanya rasa kurang tu lah. Meskipun secara mulai sudah perasa kita bersih, kada kawa memang kada menggunakan batu itu tidak mungkin sebersih air, mungkin. Karena hukumnya orang istinja menggunakan batu itu bukan mengangkat najis, itu mengangkat hukum najis saja. Najisnya masih ada. Bila kada percaya, lihati aja. Masih ada najisnya lagi. Cuma hukum najisnya terangkat. Adapun najisnya masih aja, cuma hukum najis sudah terangkat, masih sudah boleh kita beribadah. Yang nyaman tu pakai banyu jua dah, pakai banyu. Nah, menggunakan banyu tu pulang banyunya diperhatiakan, banyunya diperhatiakan. Kalau bisa di dalam WC ataupun kamar mandi itu banyu itu nang senantiasa mengalir. Silahkan pakai kolam, silahkan. Cuma kalau bisa ada keran nang senantiasa mengalirkan banyu ke dalam kolam tadi. Supaya menghindari musta'mal, menghindari mutanajis. Amun banyunya kadada, apalagi nang sekadar kita membawa begayung tu lah. Misalnya masjid atau musala tuh kadada bekeran. Ngini Guru Cahyadi nang bungul ni tukangnya kah, nang bungul panitianya kah? Musala tuh kada bekeran. Bahaya kalau tu lah. Musala kada bekeran, apalagi ujar Abah Guru bila masjid tuh WC-nya bekunci jangan disambahyangi. Urang handak kaya apa urang handak baibadah ka WC kada diberiakan. Nah, Nah, jadi munnya kawa tu lah kita, apalagi di rumah kita pribadi, rumah pribadi, munnya kawa WC ataupun kamar mandi, bila kalau bisa menggunakan air yang senantiasa mengalir. Tujuannya apa? Menghindari mustakmal, menghindari mutanajis. Menghindari mustakmal, menghindari mutanajis. Termasuk nang ujar Abah Guru semalam, nang orang apa? Orang nang di dalam keadaan berwudu tu, jar sidin tu lah, berwudu, basuh muha, talapas tangan, pasang pulang baasa. Itu mustakmal hukumnya. Kenapa jadi mustakmal? Karena sudah terpisah anggota banyu tadi dengan anggota wudu. Kan tangannya sebagai sarana aja menggosok. Manakala tangan tadi terlepas dari muha, muha kita ini belum simpun lagi, belum simpun. Terlepas, kita pasang baasa, hukumnya mustakmal. Artinya, manakala banyu itu sudah dihukumkan mustakmal, berarti basuhan kita tadi kada dianggap, kada dihitung. Hati-hati tu. Banyak ujar Abah Guru nang kaya itu. Banyak nang kaya itu. Jar sidin lah, terlepasnya tu. Karena itu di dalam pembahasan tayamum masuk jua, pembahasan tayamum tu. Orang bertayamum itu jangan sampai terangkat. Bila terangkat kena andak pulang, itu hukumnya mustakmal. Bila mustakmal berarti kada hukum suci mensuciakan lagi. Apiknya sidin tu lah, apiknya sidin. Kita ni ngaran ja apik ya kalo, urangnya kada apik. Jadi diwajibakan dengan tiga biji batu atau dengan satu biji batu dengan tiga ujung, tiga buncu batu tadi. Diputar lah. Cuma hati-hati tangan tajapai, tajapai najis tadi. Jarang pang kita ni lah, jarang, banyak haja banyu ya kalo, banyak haja banyu. Habis banyu wadah saurang lah, PDAM kada jalan, wadah kawan bukah. Kira-kira nah. Nah, kira-kira nih, guru fatwa nih. Hakun mamilih pakai batu kah, hakun mamilih bukah wadah dangsanak kah? Mun ulun nah, milih bukah wadah dangsanak pada pakai batu ya. Bukannya apa-apa, memang agama membolehkan, cuma rasanya kita tu lah, apalagi imbah beristinja, handak beribadah, mahadap lawan Tuhan, rasanya rasa kaya apa tu lah? Nah, burit linak ya kalo. Lain linak waluh, lain. Burit nang linak. Mending pakai tisu lah, aman pakai tisu. Cuma munnya kawa pakai tisu tu tabal-tabal tisunya. Munnya kada, taka tangan saurang. Tambus tisu tu. Taka tangan. Jadi hati-hati diperhatiakan. Kita perhatiakan bujur-bujur lah. Terus lagi lah. Dan jangan terlepas menyapunya. Nah, ada terlepas menyapu kalo. Karena bila kita pakai batu terlepas, pasang pulang, itu kadanya mustakmal lagi, mutanajis. Kan sudah kita pakai ini lah. Nih nah. Misal burit, ya kalo. Itu pang sudah lah. Kaya apa nah dihindari lagi? Napa nah sambat lagi? Burit kalo? Nah, tak ambil batu. Nang palau lah. Nah. Nah, ya kalo. Belum tuntung lagi, cabut, pasang pulang. Nah, ini hukumnya mutanajis. Ini ngarannya najis nang mendatang. Sudah terlepas, kita andak pulang, itu hukumnya najis mendatang. Makanya orang menggunakan tiga buncu batu tadi, tuntungakan sakali, jangan lagi nang sudah taculit tu dibulikakan. Bila sudah nang taculit, taculit apa remaja nih? Sudah tercolek remaja. Nah, ini dia sambil berpikir bahasa Indonesia. Nang sudah tercolek tadi, bila sudah kita gunakan, ini jangan digunakan lagi. Nang lain pulang, ujung sini. Nah, kalau nang tiga biji batu nyaman. Setelah satu kali buang, dua kali buang, tiga kali buang. Apabila yang sudah kita gunakan kita tempelkan lagi ke tempat najis kita tadi, maka hukumnya itu najis mendatang, maka kada boleh digunakan lagi. Mesti dengan banyu. Makanya ada lanjutannya itulah, kada boleh najis itu nang mendatang. Termasuk najis nang mendatang itu manakala kita qada hajat, percikannya naik ke atas. Bisalah, mahajan kagancangan, ya lah. Ya lah. Brak, ya lah. Tampur. Ya Allah, ya Rabbi lah. Kada kabatis lagi, dinding WC habis. Oh, gini jar. Umanya, banyaki batu, ya Allah. Napa jar? Manculit WC, ya Allah. Urang ini kada kawa lagi. Sudah tersebar najis, kada kawa. Nah. Jadi najisnya tuh kada boleh menyebar. Mesti di situ-situ aja tempat nang apa? Lubang burit teh. Nyambatannya apa? Kalau bahasa kasar lagi kalimut. Nah, ya dah. Mun kada mengerti aja lagi dah, tahu lagi dah. Tahu barang aja kalimut, mahal aja. Tuh sudah bebuka banar tuh dah lah. Mau handak dibukakan tapih kalau pina bukaan. Nah, jadi bila sudah keluar lebih daripada tempat qada hajat kita, apalagi urang tuh beraknya bocor, oh itu kada kawa lagi, nggak boleh lagi paharamnya dengan batu. Sudah ke sana kemari sudah. Nah, kada boleh pakai batu. Termasuk biar kada bocor gin. Mana kalau urang tuh berak, percikannya biasanya percikan lah, plung ya lah, naik ke atas pulang, memantul lah, mau kayak cermin aja ya lah. Nah, naik takaburit, ini lah pakai batu, oh kada kawa. Itu ngarannya najis mendatang sudah ada. Bila najis mendatang sudah ada, mutlak dengan banyu, kada boleh dengan batu. Jadi perkara dengan batu ni ribet jua ya lah. Ribet jua. Makanya ngintu jar. Makanya tuh jar, aku tuh kada handak pakai batu jar. Bah, kisah ya kalo. Kada ada bisi batu ya kalo. Jadi perkara batu tuh ribet. Apalagi kalau nang WC-WC di sungai, kayak di Martapura tuh batang tuh tinggi. Jadi handak nang memantulnya najis ke atas ini kira-kira jauh. Amun WC kita nang kloset ini, apalagi kloset nang kayak di hotel beduduk kayak itu, itu insya Allah kada kawa behindar daripada percikan tuh. Jadilah kada kawa berhindar nang duduk tuh nah. Amun ulun jujur haja lah, jujur haja nah. Ulun kada bisa WC nang kayak itu, kloset nang kayak itu. Biar nang kayak itu kloset tatap ulun bedangkak. Kada tahu ai, kada kawa. Karasanya rasa takapit. Kada kawa mangaluarakan. Kada tahu ai. Biar nang urang nang duduk kada kawa. Tahu pokoknya di rumah urang kah. Kada tahu bilanya WC nang kayak itu. Ulun naiki tu pang. Tahu. Nggak bisa Pak Remaji, nggak mau keluar. Malu-malu najisnya ya. Udah bedangkak malibas ya. Jujur ja ulun ke mana haja. Maka di hotel tuh rata-rata WC kayak itulah. Rata-rata sudah. Padahal itu malah rasanya lebih apa, dampak percikan najis itu lebih memungkinakan lagi daripada orang WC-nya dengan duduk jongkok gitu. Jongkok tuh jadi percikannya sudah ke sana kemari, apalagi yang apa, WC yang beduduk itu. Memang untuk santai nyaman mah itu lah. WC-nya nyaman santai. TV ada di WC ya lah. Ini seharian kada keluar lagi di WC. Berokok pulang bah. Kopi. Ngini WC ke warung kah. Bingung jua. Daripada umanya ajar. Kopi, kopi. Di dalam WC orangnya pakai kopi. Kepala aja ini. Nang kada pintar tu nang bekiau ya lah. Bekiau kopi urangnya bini. Tetaguk aja kopi. Tu jujur aja lah. Pokoknya bilanya WC nang kayak itu, tahu pun buhan pian. Dasar kada kawa ya, Pak. Rasanya tuh kada tabuka tuh nah. Nya ngalih urang kampung ni ya lah. Urang kampung ni ngalih. Ini kisah urang Kalua ya lah. Kisah dikit nah. Jam berapa dah? Belum jua lagi jam 10 lah. Urang Kalua, jadi jar urang Kalua nih. Pokoknya lah kita nih ke Banjar. Bila di Banjar bepandirnya, ngomongnya Pak Harmaji pakai bahasa Indonesia. Supaya kada ketahuan urang kampung, nggak ketahuan urang kampung. Wong deso nih Pak Harmaji lah. Jadi supaya jangan ketahuan. Masuk ai, tulak ke Banjar. Bedua nih, bedua. Naik ke Duta Mall. Ini bepandir dah, Guru Cahyadi ai. Pokoknya kita nih bila duduk jangan batatai. Handak ke bioskop misalnya nih. Bioskop nang apa, bioskop 21 kah? Oh iya lah. Tahu jua nih ya kala. Nah, jadi masuk. Jadi bepadah lawan kawannya, pokoknya ngatakan lah, bila duduk jangan batatai. Karena bila batatai habis dah bahasa kampung takeluar. Jadi jangan batatai duduk, bepisah. Cuma nang ngaran di bioskop lampu mati ya kalo. Nah, tak mati urang lampu, kada sadar lagi. Nya ngaran urang kampung kada sadar lagi pada di higa ni kawan. Gawi lah di higa. Mas, mas ya. Handak beruko di bioskop. Urang kada boleh beruko. Mas, minta koreknya. Ini bahasa Indonesia ya lah. Ini artinya urang anu lah, urang kota nih. Tak, Guru Cahyadi ai, manyalai ai ka korek nah. Tak, ya kalo. Kalihatan muha kawan. Kawan di kampung nih. Ganangan tapisah, di sana tatai duduk. Ye, kaule. Ketahuan nam ya kalo. Kada kawa aja behindar ya kalo. Ye, je kaule. Ketahuan kaluanya ya kalo. Apa nah kelihatan lah. Manyalai mancis kelihatan muha kawan. Jadi kada kawa Pak Harmaji, orang kampung tu tetap ai orang kampung ya lah. Cuma Pak Harmaji, akhir zaman ini nang dicari orang tu ayam kampung ya lah. Ayam kampung larang. Ayamnya barang ya kalo. Nang nambah ayam ka jaba. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah. Dan jangan terlepas menyapunya. Jadi manakala kita menggunakan batu, jangan sampai terlepas menyapu tadi. Amun sudah terlepas, sudah. Jangan dibulikakan lagi, jangan dikembalikan lagi. Bilanya kita kembalikan, maka hukumnya najis yang mendatang. Maka kada boleh lagi menggunakan batu, tidak boleh lagi menggunakan batu ataupun sesuatu nang sifatnya sama seperti dengan batu. Dan tidak terpindah dari tempat keluar. Nah, terpindah nih lah. Ada tadi kisah najis nang mendatang pulang ke, ini tempat najis, kita sapu, ternyata terlepas, kita bulikakan, kita kembalikan lagi, itu hukumnya najis nang mendatang. Ada najis nang berpindah tadi, ya nang apa, orang behera bocor dah, itu bepindah dah, anu dah keluar dari kapasitas tempatnya ya lah, taka mana-mana. Nah, bila sudah berpindah tempatnya sampai taka batis, oh kada kawa lagi menggunakan batu, harus dengan menggunakan air ataupun banyu. Taribet menggunakan batu ni syaratnya lah, taribet, beribet daripada menggunakan banyu, menggunakan air. Adapun yang terafdal, lebih dahulu istinja dengan batu, kemudian dengan air. Batu dulu, baru menggunakan air. Karena di dalam anu tu, di dalam kitab tu, li'annahu sallallahu alaihi wasallam jawwazahu wa fa'alahu. Karena Nabi membolehkan dan Nabi pernah menggawi nang kaya itu. Nabi pernah menggawi nang kaya itu. Selesai beristinja, disunnahkan membaca doa ini. Tuntung beistinja nih lah. Jadi handak masuk, badoa dulu, babacaan. Nang bismika Allahumma, bismika Allahumma. Han, kaingatan doa guring ya lah. Iya deh ini. Malam Jumahat nih, handak guring tarus ya lah. Bismika Allahumma ahya wa amut ja lain, lain. Lain. Itu doa guring ngintu. Ingat ai doa guring ja lah. Lain nang Allahumma jannibna syaitan tu lain pulang ngintu ya lah. Bismika Allahumma. Handak wa ahya wa amut tarus napa kah? Bismika Allahumma apa? Bismika Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Aku berlindung daripada syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Bismika Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Tempel di dinding lah, di muka WC, jangan di dalam WC nempel. Nah, baca. Jadi bini kawa membaca, sorang kawa membacanya, kerancakan hafal haja kena, kerancakan hafal haja. Keluarnya tulis pulang ghufranaka. Kalau di dalam kitab lain tu kan sunnah mengulang istighfarnya tu tiga kali, ghufranaka, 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 alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani. Tuntung kita beistinja, nih bacanya di sini, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Ya Allah, tahhir qalbi, suciakan, bersihakan hati ulun, minan nifaqi, daripada sifat munafik, wa hassin farji, dan peliharakan kemaluan ulun, minal fawahish, daripada segala gawian-gawian kejahatan, pekerjaan-pekerjaan kejahatan. Tuntung kita keluar, terserah handak membacanya tu waktu di dalam WC, di dalam hati membaca, atau di luar WC, bisa dengan zahar, dengan apa, diucapkan. Yang penting babacaan tah, babacaan. Handak membuka baju lah, bismillah, Allahumma inni, bismillah, bismillahi alladzi la ilaha illa hu. Supaya nang kita berpakaian tu jangan dilihat, membuka pakaian, membuka aurat, jangan dilihat syaitan. Ditempel itulah, dibiasaakan tuh, supaya kita terbiasa membaca. Handak baistilah mahapal, kada tapi pahapalan lagi. Nah, jadi kaya apa caranya? Tempel aja di dinding, tempel di dinding. Jadi bila handak masuk baca, handak keluar baca. Mun sudah darurat banar, Ya Allah, handak bahira banar ya Allah. Salang membaca itu tacirit di luar ya Allah. Nah, munnya sudah kada sempat, di dalam hati kada membaca di dalam. Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Berlindung daripada syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Tuntungnya tadi, tuntung qada hajatnya, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Hebat sebenarnya doanya ni lah. Kenapa ulama menyusun tahhir qalbi badahulu? Padahal bersuci, nah, pikirakan nih pian lah. Padahal gawian istinja tu suci, WC tu bersuci jua tuh. Cuma kenapa doanya tu bersihakan hati dari sifat munafik? Hati badahulu, hanyar wa hassin farja, hanyar kamaluan zahir. Minal fawahish, daripada segala perbuatan yang kada baik. Jaka dipikirakan tu leh, kenapa Guru Cahyadi lah? Hati badahulu, kita tuntung nah, kita tuntung bawudu tuh. Apa doanya bawudu? Nah, ya kalau inya bila kada bawudu ni bisa kada ingat. Apa? Asyhadu an la, Bismillah, kalau ya amat kah ulang. Allahumma laka sumtu kah? Napa? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika sholihin. Itu ada rahasia semuaan susunannya tuh kaya itu. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika sholihin. Kada mungkin dapat martabat ibadika sholihin urang tu mun kada mutatahhirin dahulu. Ya Allah, kayapa handak mutatahhirin? Kayapa handak dapat ibadika sholihin mun urangnya kada bersih? Kada mungkin. Kada mungkin mutatahhirin mun urangnya kada tawwabin. Hebat kalau ulama tu menyusun itu lah. Hebat makna dari setiap kata per kata tu nah. Hebatnya ulama tu. Jadi jar abah apa? Asal hakun mamikirakan aja. Amun dipikirakan nang kisah ayat, ayatnya rancak tabaca, tapikirakan kada. Ya Allah, bisa bujur. Ulun pang nang manyadari ngitu nah. Apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa tu penceramah gin rancak banar baca ngintu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak, jar Allah Ta'ala, kuciptakan jin dan manusia ini untuk beribadah lawan aku. Maka jar abah guru, coba dipikirakan. Kisah nahu sorafnya lah. Maka fi'il mudhari tufidud dawam wal istimrar. Memberi makna, memberi pahaman, ibadah itu batatarusan. Amun ibadah mahdah, ibadah kita nang zahir ngini, itu kada kawa batatarusan. Tuntung sambahyang ampihan. Kira siapa nang kali pang palau kah? Wala, Mang Palau samalaman mulai subuh sampai sambung subuh sambahyang haja. Paling 2 minggu Mang Palau ai. Datangan bulan. Bawa makanan kada, ya Allah. Ibadah haja tarus. Sambahyang haja tarus. Kadada, kada sanggup kita nang kaya itu. Kada sanggup. Nah, kalau kada sanggup berarti maknanya ayat itu kenapa jadi kawa kaya itu? Jaka kita pikir, ih, bisa bujur lah. Ah, bungulnya saurang tuh. Ih, bisa bujur dia. Nah, kaya apa jadi ayat tuh jadi nang kawa nang kaya itu tuh kaya apa? Berarti ada jalannya. Mun kada ada jalan kada mau, kada adil Tuhan maulahakan menyuruh kada ada jalan kada mau. Nah, Ansari manyuruh bajalanan jar Ansari jar lah ka rumah. Sedangkan jalan ka rumah kadada. Bubungulan disuruh batajun. Kada mau, mesti Tuhan itu menyuruh pasti ada caranya. Oh, hebat, inggih, inggih, inggih deh. Kada kawa aja apa jago jadi kada kawa kada taunggut lagi ya lah. Iya kalo? Kaya apa, lalu kaya apa caranya nang maksudnya liya'budun tuh kawa baibadah batatarusan tuh? Mesti urang tuh ada jalan. Ujar ngintu jalannya bubuhan apa? Bubuhan nabi, bubuhan wali. Ya kalo? Nang handak turuti jalan siapa mun kada nabi wali? Abu Jahal. Siapa nang handak dituruti? Siapa handak diumpati? Nah, sidin membuka pikiran kita tuh nah. Cuma dengan catatan, dengan catatan biqalbin salim, ya lah. Manakala kita tuh menengarakan itu dengan catatan kita tuh mau menerima nang bujur. Amun kita membawa ampun kita haja ngalih jua pang. Ngalih jua mun kita handak mangarasi ampun kita haja. Makanya terkadang tu lah, terkadang, cuma kada semuaan, terkadang banyak orang ni lah membuka nonton YouTube, nonton ini, nonton ini. Cuma inya tuh menonton itu dengan tujuan inya handak seujung sebuting haja. Nang ditontonnya itu pun mencari dalil membujurakan ampun inya. Nang ini ngalih am. Jakanya mau menerima apa nang disampaikan, misalnya mendengarkan ceramah Guru Bahit, sepanjangan tu mau dicerna, mau dipikirakan, nyaman tak? Nang ini nih nang sakira sesuai lawan nafsu saurang, bah pas lawan ampunku nah, pas nah. Nah, ini jadi modalku. Nah, nang lain kada dipakainya, nang pas lawan ini aja nang dipakai. Nah, ini ngalih. Ngalih nang menerima tu lah, ngalih menerima. Hebatnya tu lah para ulama-ulama tuh. Nyata ai, munnya kada urang hebat kada kawa kaya itu. Itu tata caranya tadi lah, jadi handak keluar, masuk keluar, ada bacaannya, ini ada bacaannya. Kita dalam baistinja mesti bahati-hati, mesti padahal wara di situ gin ada wara jua. Jadilah wara tu bahati-hati baapik tuh. Dalam WC tu baapik. Jaga supaya kaya apa sekira najis tu jangan, seandainya kepercikan jua, cuma jangan, supaya jangan menyebar banar. Kaya apa caranya? Ada jua urang apa supaya nang, apalagi wabil khusus urang nang silsil baul tu lah. Silsil baul tu, kalau kita nang kada silsil baul, silsil baul tu apa bahasa kitanya? Kada tiis bakamih. Kalau bahasa Jawanya apa, Harmaji? Kada tiis tu apa, Harmaji? Kencingnya tu, Harmaji, bisa netes-netes, Harmaji. Nah, itu kalau kita nang orangnya orang nang normal, itu disunnahakan badehem. Cuma bila orang itu silsil baul, badehem lawan maurut urat di bawah kemaluan itu hukumnya bisa kada sunnah lagi, bisa jadi wajib. Karena bila seandainya kada diurut, inya bisa kada tiis bakamih, maka bisa jadi wajib hukumnya. Bajaga tuh, diurut tuh lah, diurut nah, diurut. Bawahnya jangan diurut. Pakai nang kaya ini ja maurut lah. Jangan nang kaya ini maurut. Ini lain jalannya ini. Ini fitnah semata ini ya Allah. Napa aja acil tiap 2 hari nukar sabun ya Allah. Sekali bailang baluang tangah sabun ya Allah. Nah, ini salah jalan ini ya Allah. Maurut jar. Lain urutannya itu lain. Lain urutannya itu ya Allah. Kepala aja. Badehem. Tarik hulu hinak ya. Itu lah supaya apa, mahabisakan seandainya ada masih najis nang tersisa. Nah, kalau kita semalam qada hajat tadi, basuh qada hajat wabil khusus kemaluan belakang, alamatnya, tandanya di mana kita stopnya, ampihnya bebasuh itu apabila sudah ada zuhurul khusyunah. Bila kita sudah merasa pina rasa kesat, Pak Harmaji, sudah cukup. Nah, nang ngalih itu pian, nang ngalih itu orang itu ambien, Guru Hadiah. Nang zuhurul khusyunah tu ngalih banar. Karena darah tu keluar tarus. Darah tu keluar tarus. Maka ngalih banar. Mun ambien lah. Darah nang apalagi darah sampai mencurat tuh. Cuma mun kita orang biasa, itu tandanya, alamatnya di mana sudah bersih, sudah suci, itu apabila sudah pina rasa sudah dirasa kasat, sudah cukup. Sudah cukup. Selanjutnya, cara masuk ke kakus atau WC. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.